Kemudian, na keujadian ku kaum Bani Israel. Sidroe ureuëng agam masa Bani Israel na geumiliki 80 boh thon kitab, geubaca mandum kitab nyan. Nyan dum malém. Teutapi nyang hireuen gobnyan, nyang hireuen ureuëng laén, iéleumé nyang na lam kitab nyan mandum geubaca hana beumanfaat keu gobnyan. Malém lubah. Meutob u langét iéleumé. Sehingga neupeutron wahyu lé Allah keupada nabi ureuëng nyan. Peue neupeugah lé Allah? "Lau jama'ta," hai, peugah sahabat si agam nyan, "Lau jama'ta katsiran minal ilmi, lam yanfa'ka illa an ta'mala salasata asya." Walaupun jika, meuseandai jih gata nyoe takumpulkan iéleumé nyang cukôp le, tapi hana dibri manfaat iéleumé nyan keu gata, illa an ta'mala salasata asya, sehingga gata amal lhée macam. Nyoe keu geutanyoe nyang malém-malém nyoe. Meutob geutanyoe, dumpeue bèrèh. Usul bèrèh, ma'ani bèrèh, mantek bèrèh, dumpeue bèrèh, hana nyang hana bèrèh. Iéleumé-iéleumé hana beuet jeuet tu. Hana lam dayah pih jeuet cit. Mangka na cit ureuëng nyang hana lam dayah jeuet. Seumulét geuh hana geupunoe lam dayah, tapi jeuet. Boh na kitab, Kitabul Kisbi na. Bermula ini tu bab seumulét. Hana. Tapi jeuet geumeusulet ni. Hana meutheun pih, nyang hayeue enteuk geumeusulet hana meutheun. Apa cu? Laju ijak laju enteuk geupeugah. Nyoe pih saboh teknik cit. Ka. Jadi, hana manfaat meunyoe pun geutanyoe takumpulkan iéleumé nyang cukôp le sehingga trok 80 boh thon kitab. Hana manfaat iéleumé nyan neupeutron wahyu lé Allah, neupeugah bak Nabi, sehingga taamai lhée macam. Nyoe ingat geutanyoe dayah. Sebab geutanyoe dayah na, ilôn dayah nyoe hana lôn. Nyang le dayah bak nyoe Aceh, ban ka jeuet keu guru ka pré jamaah. Hana lé jamaah, hana sapeue. Ka jeuet teubiet keu dayah nyang galak. Nyang ka kon. Sang ilôn nyang ka kon. Nyoe ban ka jeuet keu guru ka hana payah jamaah, mangkang ka kon nyan. Gadoh rupanya status guru nyoe, irafa, itulak jeuet keu manék itu sunat. Jamaah nyoe ka sunat, itulak karena gobnyan teungku gadoh. Kuat that keukuatan teungku rupanya. Keukuatan gurée tiga that sehingga gadoh sunat. Keu hana tajamaah ka hana, bék jeuet keu aturan ata nyan. Ayo. Hana tajamaah ka hana, tapi bék jeuet keu aturan, ban jeuet keu guru ka pré jamaah. Nyan nyang ka gura. Nyang ka gura. Nyan ka gura. Cuman karena guru nyoe le sibuk geumutalaah, geujak keunoe, geujak keudeh, pré jamaah nyan bék teuatô lé geutanyoe murid. Nyoe Heron teungku gadôh peugah-peugah kamoe yue beurjamaah, Heron hana ka lheueh jameun bék gata atô kamoe. Ata sigoe-goe sapo jeuet keu catam. Ka. Toh nyang peutama. Nyang peutama, la tuhibbud dunya falaisat bidaril mu'min. Bék gata cinta keupada donya. Karena donya nyoe kon nanggroe ureuëng mukmin. Bék. Bék that pike keu donya, adik-adik nyang inong-inong. Meunyoe tapike keu donya nyoe han sép-sép. Kon han sép-sép, sép han sép. Ada beda han sép-sép ngon sép han sép. Meunyoe han sép-sép, jeuet tapeusép. Lagée ceumeulieng ngon peurontok. Taculok aju beugét jai padé, apa, neubai. Neubai lam peurontok. Sép aju ka patah, ka putôh dolok gewa ka sép. Nyang susah di kamoe nyan nunggu. Sép han sép. Lheueh sép han sép. Lagée tabi bu kon mi meuglang. Hai bunoe poh 8 balek ka pajoh bu, poh 2:30 ka pajoh mi. Poh 10 ka kapajoh putu. Kiban pruet lagèe meunjeng pruet geuh. Ié beuet na Indomie bak jaroe. Ié, ilimbot, krup, krup, krup. Rupanya teungoh mamah keurupuk. Tapi keupue nyoe. Udeb sabe. Nyang na teuh beuet bang barô kheun bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu, groh laju. Eh? Iduek seuh keu that idong seumayang jamaah, leupike beutôi-beutôi jeumaáh, rupanya ka ié. Ipakè ija nyoe. Na beutôi cit ladôm-ladôm masa Abon hana bi pakè ija nyoe. Na ureueng peugah. Abon, almarhum Abon Samalanga kon hana galak keu ureueng saleh. Na, sabab na lôn deungoe haba. Salah imuphom haba Abu Mudi. Abon kon neuciptakan ureueng saleh, neupeucipta ureueng malém. Sehingga itu ipeugah, berarti Abon Samalanga hana galak keu ureueng, kon meunan nyang Abon hana galak. Ipeusaleh-saleh droe. Jak, hah? Hana eu uneun, eu Abu Kuta jak meunan. Sagoe raba aju. Hana eu ini jak silau gua bisa aju. Abu Kuta hana lagèe nyan, ilôn tinggai lôn, dan lôn kalon na ngon saboh glah. Saboh glah, hanjeuet peugah daerah. Eh? Hanjeuet peugah daerah, leupeh gom tu. Mirip that ngon Abu Kuta kan. Sehingga kamoe hôi-hôi Abu Kuta. Jadi kiban, antée beuet buleuen puasa bah Abon. Beuet buleuen puasa, nyoe sahabat tinggai tahu lu. Ceramah nyoe tinggai tahu lu. Antée beuet buleuen puasa bah Abon, kena marah kamoe. Tahu Abu Kuta, tahu. Kon keu Abu Kuta nyan beungèh keu kamoe. Dudoe cerita tu, bèk kapeugah-peugah lom keu Teungku Kuta. Keu Abu Kuta Krueng. Na keudroe Abu Kuta Krueng, nyan lôn cerita cuba-cuba droe. Nyan neupeurintah lé Abon, nyan nyang lôn deungoe bak Abon lé lôn. Droe Teungku Kuta, keuneuk jak lé Kuta Krueng keunoe Mesir, neuba bak trieng sibak. Neugulam trieng ya Bu dari Kuta Krueng Mesir Raya keunoe. Nyan bak Abon langsung deungoe. Meunyoe gotong royong neuyue lé Abon seuleusai poh 10. Meunyoe gohlom trok poh 10, Abu mantong gotong royong. Ureueng laén hana makan akal, pajoh akai. Keunan nyoe makan akal, ikeue Abu jeuet tu. Nyang beutôi sigoe-goe nan teubiet Abu nyoe. Nyang gabut, meulukam hana sapeue bit. Nyan na makan akal, pajoh akai. Biasa jeuet peunyakét ureueng pajoh akai. Han tumbon-tumbon. Meunyoe tumbon, bibahaya, teungeut sira jak. Nyang geuhèk di cit. Sira geujak teungeut. Nyang kana tiga that pajoh akai. Jadi Abu Kuta teungoh neubeuet kon lagèe nyan. Meunyoe gohlom trok, nyan soe nyang peugah bak lôn, meunyoe gohlom trok poh 10 hana tiôp, ka na bon cerita. Abu Sofyan Matang Kuli. Abu Sofyan Matang Kuli. Alèh nyan neubeuet bak Abu nyoe hana lupa sang na. Sideh Samalanga kah? Meunyoe gohlom trok poh 10 Abu Kuta hana tiôp. Inoe pane na meunan. Ban uroe Jumat cit kana koyok bak talak. Eh? Ya inong-inong pih lagèe nyan cit. Eh, pakon hana beudôh, tidak enak daging, hana mangat asoe. Kenapa tidak bangun? Tidak enak daging, hana mangat asoe. Nyan ngon cabeueng reundong baru mangat asoe. Bum keunong, insya Allah puléh. Pane ubat nyoe, peue tabi bodrek keu ureueng buet leuôn. Hana peue tabi ubat bodrek keu ureueng leuôn. Kan ubat bak dokto jih, peue jih cabeueng reundong panteuen. Nyan, bum keunong bintéh, gadôh puléh aju. Lagèe ureueng inong teumamong. Ilong teuh awak teumamong le hana lôn peuubat meuleh tu. Teupot bintéh-bintéh ju. Pam bum puléh ju, ladôm pura-pura. Eh, mam sinoe jameun na Abu Paya Pasi kah? Na Abu Paya Pasi beureukat. Dua droe nyang sinoe nyang lahé keuramat, Abu Paya Pasi ngon Walid Lapang. Pun saya ron, kadang ron sidroe tu. Tapi ni ikuti kiban jajak Abu Paya Pasi. Kiban jeuet jak walét lapang. Nyang jeulaih ata neupeugah lé bacut bunoe. Masa tengok ka lheueh buleuen 300 gohlom glah wang muka. Nyang peumalée tu. Hana péng, hana péng geutanyoe, keu pulsa na sabe. Paket na sabe. Ka. Nyang peutama barô manfaat ileumé nyang geutanyoe meurunoe, bék tagalak keu donya. Karena donya nyoe kon teumpat ureuëng mukmin. Nyan turi donya? Putra donya. Galak kon tanoh. Meunyoe bék galak keu donya, peue ma rencana peugöt rumoh di langét di nyoe? Ha. Nyan bak Wahabi jih peugöt rumoh langét ju keudeh, bék peugöt rumoh di donya, sabab peugah Tuhan di langét jih peubuet di donya inoe. Nyang payah tanyong bak Wahabi, peubuet sinoe nyang ka peugah Tuhan di langét, peubuet kah inoe. Meuputa-puta, puta-puta, hai peukutroe meusigoe. Itu Tuhan hana nan cok teumpat. Allah maujud bila makan. Kan hana pajoh bu. Nyang pih masalah. Allah maujud, Allah ada, tidak makan. Kan nyan hai, bila makan nyan hana teumpat. Nyan nyang wajéb tanyoe teukeue tanyoe beda Wahabi, Wahabi Allah Taala teutap jih di arah deh. Nyang beuet cit nyan. Cara-cara tulak Wahabi pih payah beujeuet cit. Ngon Wahabi nyoe beuna nyang jeuet dialog ilmiah. Ha, sigoe-goe hase dialog ilmiah mantong, nyang harus dialog teulapak kiah. Paham laju. Bék galak teuh nyang keu donya, donya, donya ureuëng peugah. Imam Ghazali, tengok ka ureuëng beuet Ihya lah. Na beuet kah? Niki kalon juga sang salah saboh definisi daripada dunia. Ad-dunya ma yusyaghiluka 'anil ibadah. Donya nyoe segala aktivitas yang membimbangkan geutanyoe daripada beribadat kepada Allah. Ngon gara-gara nyan hana meurumpok ibadat, nyan nyang keu donya. Nyan salah-salah dan inoe lah salah muphom ureuëng donya. Geupike ureuëng nyang hana meudonya, luweue manyang siblah. Silop siblah sapeue geusôk. Nyan geupike ureuëng saleh. Nyan geupike ureuëng hana meudonya. Hah? Geupike lagée nyan. Salah muphom. Nyan ureuëng tasawuf. Ureuëng sufi. Pat tanda nyang tasawuf, pat tanda ureuëng nyang hana meudonya. Meuri bajée ka kuto. 2 minggu hana geurah-rah. Hah? Hah? Misé ka itamong lam idong. Hah? Bulée idong ka itamong lam babah. Nyan tapeugah ureuëng saleh. Jak beuet hana. Jak beuet hana, sapeue hana. Penampilan lagée penampilan teungku. Kadang cit teungku meujeureubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang kadang. Oh, tapareksa kon saleh teungku, kon sufi. Santeun beuo ngon peurumoh, peurumoh pih beuo seubeurak, gobnyan pih beuo manoe. Jadi donya nyoe kon hanjeuet na harta, bék salah. Kon hanjeuet na rumoh. Kon hanjeuet na moto. Donya nyoe segala aktivitas geuhnyan ngon aktivitas nyoe hana menyempatkan diri geutanyoe ibadat kepada Allah. Maka lagée neupeugah lé Abu, keuteuleuh Abu ceuramah. Cerita Abon neupeugah kah? Wasiet Abon kah? Droeneuh nyang han ék lé neubeuet, nyang mita sen. Sen nyan péng beh nampo. Bahasa Abu sen, sen nyan péng. Ha, sen, hana péng. Mita péng, beukaya ijo tu. Beukaya. Nyang peunteng Ahlussunnah beuna lam dada. Jak nyang mita péng. Nyang bék jeuet keu toke sabu-sabu. Nyan teubiet lam dayah jeuet keu toke sabu-sabu. Na ladôm yah teungku jeuet keu toke sabu-sabu nyang payah tasipak, nyang beumeusak ék lam kuduk. Bék teungku. Bék. Jaga, jaga wibawa. Jeuet geutanyoe ureuëng dayah nyoe cit beukaya, bék mandum kaya. Gabuk teuh cit nyoe kaya mandum. Hana ho tameuseudeukah lé. Nyang kaya, nyang mita péng, mita péng. Nyang seumeubeuet, seumeubeuet. Nyang tamong lam politik, tamong lam politik. Cuman teutap beu Ahlussunnah wal Jamaah. Meunan jih. Nyoe pun tapakat jak sikula, tapakat jak beuet. Sihat lé, ka glah peuet, glah peuet ibeuet ka jeuet. Ka tamah na. Nyoe beutôi-beutôi nyan kan ka glah peureulée lé. Nyoe beutôi. Jaga mantong beugöt. Jadi, le salah ureuëng muphom teuntang donya, sehingga meunyoe meunan itu bék kaya. Padahai kon bék kaya, beu keureuja. Gadoh WT, wawa teuôt. Han keumah teungku inoe, meunyoe hana péng. Nyan geutanyoe ureuëng agam pih ban pike, teungku inong geutem meungeurot, meunyoe hana péng, han leubeh geutem. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe na péng dalam, meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe peungeuh lam rimba. Lam nanggroe seupôt, lam rimba peungeuh. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe hai peugaya. Peue peugah ba luwa nanggroe taloe keu nyang ngom. Han keumah. Lanjut nafakah nyan saja-saja, tapi di mana hasil nafakah nyan? Han keumah, nyang hana keundô nyoe rot aneuk miet, gohlom kreueh buyong saboh kana saboh treuk. Han keumah nyan. Hana payah tanyong nyang teuh kai. Entah idang lagée aneuk sugo jeumuri ju. Han jeuet beudôh, poh 10. Jeuet, jak u blang nyoe. Ada abon keu lagée nyan. Meuseu abon nyan, mantong bak u nyang pula lé abon. Nyan dah foto nyoe leumah bak nyoe. Foto nyoe, foto bak u nyang pula lé abon. Dumnan penghargaan ketakziman Abu Lôn Ibong keu abon han tijak kok. Inyoe ka nyan, silap-silap abu tapeuplueng. Pikir dia. Silap abu tapeugah, keu beureukat, nyoe beureukat lakée bak ju. Lakée. Keu beureukat, maka peue kacau abu keu beureukat. Beureukat lakée bak ju. Jadi, bék galak keu donya. Arti jih buet-buet donya nyoe, yaitu buet-buet nyang gara-gara buet nyan hana meurumpok ibadat keu Allah. Nyang keudua, la tusahibus syaitana, falaisa birafiqil mu'minin. Bék tameungon ngon syaitan, karena syaitan nyan kon ngon ureuëng mukmin. Bék tu. Nyoe pih harôh ka beda ilée antara kuramat ngon sihé. Na kuramat mama itu na. Memang na wali peue takheun dia? Wali majzub. Hah? Wali majzub na, taeu lagée ureuëng pungo. Na. Meunyoe wali meuseu majzub lagée ureuëng pungo, nyan na. Na, lagée ureuëng pungo. Tapi ureuëng pungo hana jeuet keu wali, beuh. Wali lagée ureuëng pungo peunampilan, nyan hana tanafikan. Tapi ureuëng pungo nyang tapeugah wali nyan keuh nyang putéh. Kiban jih jeuet keu aulia. Kiban peugah droe keuramat, ban tapeugah na keuramat beungéh. Gah na keuramat, ban tapeugah na keuramat beungéh. Ata na nyang lagée nyan cit, na nyang ladôm awak teuh dayah na nyang beuet, 50 thon, droe ka peureulée beukeuramat. Meugamah itu doa-doa burung tujoh. Hah? Nyan bék. Meunyoe meuheuet tarekat, ya cok tarekat. Meuseu sinoe peue? Tarekat khalun lah. Meuseu hana neupulang lé Abu meuseu. Na Abu Paya Pasi keudeh ya cok. Nyang kalon peureulée Teungku. Nyang göt teuka kalon bék na handphone. Meunyoe kalon nyang keutat, awai Seulimum kalon keutat. Lôn Seulimum lôn kalon awai. Nyan bu neukontrol lé Abu Seulimum bin Abu. Salah geutanyoe kheun wirid, neuteupeue lé Abu Seulimum. Nyan hai tapike. Salah takheun kan, salah huruf. Ka trok surat. Ka surat, ka tuléh, ka meutuléh nyan salah cara baca, nyan meutuka haraf. Nyan Mursi. Inoe na Abu Paya Pasi, na Abu Kuta Krueng. Peulét Naqsyabandiyah, na Abuya Mawardi deh di Aceh Selatan, Labuhan Haji, ya cok tarekat nyan. Bèk icok tarekat hana meusoe-soe neumiet peue tarekat jih, pai cok ijazah jih, pai i Gunong Geudong. Bak si Hamid nyan jak cok Buloh Peurindu jameun. Awak roh neupeue deungoe seuliwara nyan masa manyak-manyak lôn jameun. Buloh Peurindu. Awak nyoe hana muphom. Wujud. Kamoe na seuliwara, kamoe nyoe hana TV jameun Teungku. Jang deungoe bak radio, bak tip deungoe meunan. Oh, dudoe baru na TV, dudoe ka na video lam keudè Samalanga, video na nyang awak dayah tinggai kupiah lam keudè video. Lam keudè kupi na. Ya, bèk meungon ngon syaitan. Syaitan nyan kon ngon ureueng meuiman. Syaitan nyan na dua macam, Teungku. Na syaitanul jinni, na syaitanul insi. Syaitanul jinni han deuh taeu. Han deuh, syaitanul jinni han deuh taeu jén, keuneuk deuh taeu. Tapi meunyoe syaitanul insi, kadang cit saboh kama ulèe. Nyan, itu pikir, dan nyan han keumah, han teuta, fa ya kursi, wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illallah, julu jih. Itu nyang kalau habéh jih ka trok. Nyan sang syaitanul insi. Nyan hayeu tu. Bèk meungon ngon jin. Peureulèe bu keuramat ibadat. Bèk harap keuramat nyan. Ibadat nyoe pih beumutarekat. Tarekat nyoe pih beujeulaih ahli silsilah. Nyan pih peuleuheun. Peuleuheun cit. Cok tarekat. Nyoe bak geutanyoe Aceh nyoe na tarekat Naqsyabandiyah, Al-Khalidiyah. Nyan ijak aju bak Abuya Mawardi Wali. Nyoe meuheuet Sulop, keunan jeuet neujak, meuheuet Kaluet, bak Abu Paya Pasi jeuet. Sabab Abu Paya Pasi na neukaluet Seulimum, na neukaluet di Kuta Krueng. Saboh, Seulimum ngon Kuta Krueng saboh. Saboh. Saboh jalur. Nah, nyan peureulèe. Ka. Nyang keulhèe, supaya nyan beureukat ileumèe nyang jeuet tacok manfaat daripada ileumèe, la tu'zi ahadan, falaisa bihirfatil mu'minin. Bèk tasakiti lé geutanyoe meusidroe ureueng pih. Karena menyakiti ureueng mukmin nyoe kon buet, menyakiti ureueng nyoe kon buet ureueng mukmin. Bèk, Teungku. Bèk roh geutanyoe dayah, dayah gob. Bèk beugöt-göt nyoe, bèk peungeut-peungeut ngon. Hah? Bèk peungeut-peungeut ngon. Peugah nyang beutôi-beutôi. Hah? Jok nyang nyoe-nyoe. Sabab buet menyakiti ureueng nyan kon buet ureueng mukmin. Nyan kalon. Lhèe macam nyoe, apabila tainginkan ileumèe geutanyoe manfaat, nyoe terapkan dalam kehidupan geutanyoe.